Kada krenem. Za Lirikom klub Mira Pejčić-Nenković. Kada krenem, mjesec u obliku srpa kosit će jednu po jednu zvijezdu želja, a ispred nogu padaće iz svake niknuće po jedan neostvareni san. Hoćeš li žaliti što su mi oči poprimile boju mraka, što su mi krila zakrpljena vjetrom pala preko grana osušenih nada? Da li ćeš prijetiti tišini na usnama mojim da ih pusti s Bogom, barem da kažem? Kada krenem, hoćeš li mi zaustaviti korake ruku ispruženih u beznađe i bez vjerovanje? Hoćeš li ili ne? Slični ćutnjom najviše kažu. Kada krenu, slomljeno srce bace po bješnjalim vukovima ego da im nahrane. Krenu, da im mjesec u obliku srpa suze ne uhvati i iz njih ne izrodi blesavo kajanje sanjara koji sopstvenim koracima skriva staze od onih zbog kojih je na duši nikla kopriva.